Kalau bisanyo misal awak tanyo model tu, jadi kan bisa lo adiak makan di rumah, makan siang, buliah amak tanak di rumah kan. Deh, jan repot-repot lo lai. Eh, sakali-kali demi adiak ndak baa doh, Diak. Eh, bilo tu bana lo udah. Iyo, yo, satiok-tiok kondisi-kondisi nan ka rancak, bak model-model Rizky ko mah. Memang model tu nyo. Nyo tanakan. Kadang-kadang tu nyo bali baju. Bos ko, bos. Ah, bos sudah kironyo yo, Iyo, Diak, alun tahu adiak lai doh, Diak. Baru sabuik udah ko, ha. Agiah tahu, Pi. Bos apo, Pi? Manjawab dah situ. Ado, ado. Bisnis kami baduo, kan, dah. Ko adiak, ah. Udah ko, bos orgen, Diak. Oh, bos orgen. Iyo, Diak. Ah, namonyo orgennyo ko, Da? Oh, Nopi Musik, Diak. Oh, Nopi Musik. Iyo. Eh, bisuak bisa tu nak, Da. Kalau untuk Iki baralek tu gratis kayaknyo, Da. Baa ndak ka bisa, tapi murah pulanyo udah, Diak. Wah, Nopi. Ko iyo